En una chicharra se me montó encima. Mentira. Esto de aquí es un exoesqueleto de una chicharra que ya lo dejó. Hay varios animales que también sueltan su exoesqueleto, como son algunos tipos de libélulas y también la serpiente que mutan como de piel. Y pues cuando uno va por acá, por el bosque, y cuando suenan esas chicharritas, pues probablemente uno se encuentre estos exoesqueletos que ya soltaron ellas. Diferentes sitios de acá de las hojitas. Por ejemplo, este está debajo de una hojita de por acá, vea. Así, tas. Entonces, bueno, vea, donde la dejamos, pues. Chao.